Sayapa, atu hrawng hi na puai sin ah chit ngai hlah maw? Tu lio te cu a manh te pei kai manh lo cu. An ka booking dih. Ka full viar. A manh te pei kai manh lo cu. A Bible na theih ning le na cawnpiakmi hna an ṭhat ning hi. A cawnpiak ning hrim hi na thiam kho tuk. Yes! Asinain na kan cawnpiak bantukin na nung ruam lo hih. Siapa, kei kan hmuh ning ahcun hi ti bak hin a si. Zeidah na chim duhmi cu si? Na cawnpiaknak le na nun hi nichuah le nitlak he ai lo a tinak a si. Ah, siapa, a chimrel cu awl dawh si. An chimrel ning ka zoh hna ah khin thiam fung khawhmi bantuk bak khi an si ko. A tleng in an tleng. Thawngṭha chim thiam tuk ruangah Thiang Thlarau ai phuang hlei lo cu. Bible theih tein tun i i nunpi lonak cun tlawmpal te theih i i nunpi kha a ṭha deuh. Thianhlimnak heh tiah aupi i a phen ah black money loader tampi an um. Zumtu a tampi cu biakinn khawmh nih an di a riamh ti hna lo, ruah awk ngaingai a si. Bawipa kan Pathian lei le van sertu nangmah nih zei thil kan tuah paoh ah nangmah sunparnak caah tiah Bawipa kan Pathian tuah u tiah na kan ti. Cu bantuk Bawipa kannih hi ka fale pathum he nangmah bia le hla he zumtu kan nunnak ah ai pehtlaimi thil tete kan tuah hna. Mi tampi nunnak bia zong a chim ti kan theih caah kan lawm min kan in thangṭhat. Tu caan ah Bawipa kan Pathian na kan pekmi Bawipa mo le a chui te zong kan min ṭhan lai. Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan pekmi Bawipa ti le rawl a si caah kan lawm kan ei tikah thil sual le sual ra sual um lo tein nangmah nih kan kilven piak ko. Kan thil tuahmi vialte Bawipa nangmah nih sunparnak co ko. Jesuh nung lawng tein thla kan cam sin Pathian. Amen.